Pasahathon janjinta tu jolo ni Tuhan i. Ahu dohot ho gabe sada, gabe dongan ni ngolungku sahat di saur matua. Di las ni roha nang arsak, boan ahu manang tu dia pe ho laho, panisioan ahu di ho, di las ni ari na muda. Hasian, hupasahat ma rohangku, ro di saleleng ngolungku, asa gabe di ho. Hasian, hupasahat ma holongku, ro di ujung ni ngolungku, sai tu ho, sai holan tu ho. Mauliate ma Tuhan, marhite pasupasu tu hami na dua. Na so jadi marsirang, holan ho do na punasa ahu, marsianjuanjuan di dalan ni ngolunta. Hasian, hupasahat ma rohangku, ro di saleleng ngolungku, asa gabe di ho. Hasian, hupasahat ma holongku, ro di ujung ni ngolungku, sai tu ho, sai holan tu ho. Tiop ma gomos roha, tu gareja. Asa martangiang hita. Puji-pujian disombahon rohanami tu Ho Tuhan. Hami na marhula boru suang songon i na marbebere dohot marhula. Tuhan, dison hami marpungu i ma songon pambuhai ni ulaonnami di bagasan sadari on. Nunga tutu tubu rohanami, i ma di sada-sada ni rohanami, i ma di na mamungka parsaripeon anak dohot boru. Tuhan, naeng uluhononnami ma nasida, sidohot boru i. Ho ma tongtong Tuhan na mangalean hahipason nami. Suang songon i do Tuhan di na mangurupi ulaonnami, i ma na pasahathon adat na gok dohot na manjalo adat ni Tuhan. Hupasahat hami tu Ho Tuhan, asa diroi-roi do pingkirannami, asa denggan ulaon i Tuhan, marsada ni roha di bagasan nami. Hupasahat hami sude sangkap ni rohanami tu Ho Tuhan. Holan marhite-hite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, mauliate ma di Ho. Amen. You by my side, that's how I see us. I close my eyes and I can see us. We're on our way to say I do. My secret dreams have all come true. I see the church, I see the people. Your folks and mine, happy and smiling. And I can hear sweet voices singing. Ave Maria. Oh, my love, my love, this can really be, that someday you walk down the aisle with me. Let it be, make it clear that I'm the one for you. I'd be yours, all yours, now and forever. I see us now, your hand in my hand. This is the hour, this is the moment. And I can hear sweet voices singing. Ave Maria. Jesus Kristus dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Hami martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pandongan saripeon. Diida Ho do dongan nami na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasu. Antong sai hatop ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkahulumi. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pandongan saripeon nasida i. Tangihon ma tangiang nami on ala ni asi dohot holong ni roham. Amin. Udah ma hita. Di hita i ma naung niaturhon ni induk ni hurianta na dison, Pandita Pasaribu, na so boi ro ala adong ulaon khusus na porlu di pemerintahan. Jadi ahu pandita na pensiun, gantina na ro sian Tebing. Horas ma hita. Ditontuhon panditanta i do, i ma turpuk tu hamuna na dua naung pungka parsaripeon sadari on. Juhari Sitinjak dohot Elfrida boru Lumban Tobing, sian 1 Korintus bindu 13 ayat 4. Songon on ma didok: Na lambas do, na lambas do haholongon i, jala na sorta, ndang na mangihut haholongon i, ndang tena, jala ndang dipabunga-bunga dirina. I do sahatna. Molo holong ni roha di portibi on marmacam-macam. Olo do holong rohana seketika atau abang atau mago. Adong do holong na di portibi on, ndang pola nian seketika. Boi do minggu tu minggu, bulan tu bulan, taon tu taon, boi do. Alai adong do holong ni roha seumur jabu. Sabotulna jabu, nunga tolhas, dibuat, ditaba, malos, digaris. Jadi olat ni ma tugasna di jolo ni Tuhanta, di huria ni Tuhanta na badia. Roha. Nuaeng ma godang pamasu-masu di tepi pantai, di donganna yang terdekat, dibuat ma makanan-makanan songon resepsi. Ndang porlu mangalap ulos, ndang porlu hula-hula, ndang porlu boru, ndang porlu na mardongan-dongan. Sai na holan nasida. Dung i muse uli do. Sanga ndang songon hurianta HKBP. Torop ma songon GKPI torop, HKI torop, gereja-gereja HKI pe torop. Jala ditanda do hula-hulana. I do. Marragam do an Adong sijaloonmuna. Adong boras, siber ni tondi. Adong do ulos. Adong do hepeng. Silua ni na marholong ni roha do. Alai na tinuju ni na pasahathon i sada do. Ala holong rohana i Tuhan do hamu tu jolo mangido pasu-pasu. Alani i na lambas do haholongon i. Pangoli Johari Sitinjak, na lambas do haholongon i. Lambas, bidang, bola, ndang tarungkul. Itu lambas. Molo pojok roham di sada tingki, naeng boruk ho, ingot ma on ate. Ingot, lambas do haholongon i. I do dipasahat naposo ni Tuhan i tu hita. Mauliate, mauliate Tuhan. Surat tung tangkas marhite Tondi Parbadia i, hatam na badia. Tu rohana si na dua, asa sahat tahi saluhut nasida mangalugahon parsaripeon i. Pasu-pasu ma Tuhan na sinangkapan ni i ma keluarga na imbaru, Johari Sitinjak dohot Elfrida boru Lumban Tobing. Na pinagogohan, na pinagogohan ni Tondi Parbadia i ma nasida. Umbuka parsaripeon i. Sahat na mangulahon di tonga-tonga ni parsaripeon i nasa ulaon na denggan. Tau hasangapon di goar Tuhan, martangiang do hami ulaon ni hasuhuton bolon di bagasan tingki on, tarlobi dung mulak hami sian joloan on. Tuhan, Tondim, Tondi Parbadia i ma tongtong na mangatur asa tiur atur sude dohot denggan jumpang las ni roha di ulaon ni hasuhuton bolon parangan parboru. O Jahowa Tuhannami, nang hami pe na ro na hundul di jolom on tumangihon hatam na badia i, boi do tongtong jamita i marlaku tu hami, suanton tu hami ganup. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami Tuhan, asi roham jalo ma. Amin. Nina HKBP Mungangku. Dipersatukan Tuhan kamu dari dua jadi satu, satu dalam rumah tangga, satu Hamu ale angka na pinarhamaon ni Debata. Ditahi roha muna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon sibelbegu. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Jolo ditompa Debata jolma i. I do ibana ma ndang denggan sasada baoa i. Hubahen ma di ibana sada boruboru mangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na di orina ia so ala ni na marnaina na palakuhon sa do pangarangkup do nang na mambuat na sada i, antong na pinadongan ni Debata ndang jadi sirang ni jolma. Songon do didok Debata tu baoa i. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pargurutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa, unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Samar bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na sulasula. Bongi i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangolina di Tuhan. Ai baoa i do boru ni pargurutana songon Kristus boru ni huria i. Ingkon boto, hormat, dongan, mardongan halambohon dohot hamenahon ni tondi. Parange ni boruboru i, i ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong boru ma, dibege hamu hata ni Debata taringot tu ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma hamu nuaeng jumolo tu ale pangoli si Juhari Sitinjak. Olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na mamboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison na dipangido roham si Elverida boru Lumban Tobing na nilehon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogo dohot marparangehon parange na badia rap dohot ibana, na olo do ho mangajuaju dohot hagabeonna tung sulang roham parangena. Jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, ai ma disirang hamatean hamu sogot. Molo nunga sada roham, molo boi saluhutna i, dok ma Ama, olo. Na manungkun ma hamu tu ale inang si Elverida boru Lumban Tobing, diri ni si Juhari Sitinjak on bahen dongan na saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison na dipangido roham do si Juhari Sitinjak on gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mangido roham manang tadingkononmu ibana, ai ma disirang hamatean hamu sogot. Molo nunga sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma Inang, olo. Debata do ahu. Mamboan hatana tu hamuna. Marhitehite goar ni Amanta Tuhan Debata, dohot goar ni Anakna Tuhanta Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia do ahu mandok, na pinadong ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Jongkok, jongkok, sujud, sujud. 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 Tegak lututnya, tegak lutut, tegak lutut. Ya. Jalo hamu ma pasupasu sian Amanta Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disolnathon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu. Ditompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna i. Amen. Itu nama kuria 110 laho dison ma tapasahat pilianta, persembahanta. Tapaunduk, tapaserep ma rohanta tu adopan ni Debata Ama. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, boru haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa parbasa na manutius, hupasahat Dipasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami pelean nami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolo. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma roha nami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap ma hita tu sumombahon tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua, sai marbadia ma Ho, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami, di dosa ni dongan nami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong na sian Tuhan Debata Amanta dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma mangaramoti, mamasumasu hamu olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin.